Obwanchani nari. Bono gaki omochie oyo nocha koba omochafu ekero inche nomong'ina anyiborete abana abaiseke bare abagwenerete kondosia indabe se, nigo nkumete ng'a ng'aki ngokora. Okay. Naki okwoga iga mama? Nyabeta. Hello Nyatichi, nanyore please call yao, eh nabwate credit lakini nagorire bono. Ng'aki moenderere? Mokaba buya bori aye ogokwana buna omonto okorera. Inki naende omochando? Bono tata omino tanya gotiga binto ebi chisarakasi echi chiaye abwate korwa kare. Anti ere ngai arenge ekero are kobaminyokia. Sawa aye karatiga kona na okorera kwanza tora karang'eresa kwanza. Bono iga noo are bono abaminyokia okoroenda iga. Agogotianera na tako gakoirana takonyora. Ng'ai bono atagete oende? Sawa aye tiga airane takonyora tingware gokora ki? Nkware gocha, oche iga iga nka obere oo, oratimoka at least omanye koenda, baadaye ekero aturire. Fare tegotwara mochando. Sawa aye kara tiga toratigara gokwana, tiga ndagotomera efare eywo oche, alafu ebinto binde nabo tokonya ko bikonya kobwatia baadaye. Sawa aye tiga ngotomere saii saii, lakini kara tulia tiga konya korera, sawa. Okay, ngotomere ase enamba eye, sawa sawa. Wah. Eh, nabekire, sawa bono aye genda orusie oche saii saii, sawa inche nondeka, sawa. Wah! Engiya yane nere nabo akare omonto omokong'u. Gose ne echang'a eye bono banyure ya ebinyoro, ekare komoonchora na omotwe, mpaka bono ere na emiaka eye nyatichi aikeire, nyatichi otakeire gosoka anyore nonye na efamiri, tanya komosika, na okomomonyokia rioka rioka buna omwana, nonye nyatichi bweka namosike. Naki orasike omonto ogokominyokia, okoroka amarieta, okorama, omoibori omogima. Eh? Aye, kai mogaka ararangerie ng'a omogaka? Aramorangerie rende. Mogaka karanchwe ora. Mama, Eh, gaki tokari naye inki okwabusera kobwata abana? Mama inche gose naboka buna narete obosabi natongetwe buna nabo nabotebetiwe ng'aki omong'ina ki kwabokire, okoboka kwabusa echikoni. Yaya, Kwarora esuguri nobwate abana mama aye otanga okoboka kwagenda kwarigia amabere kwareta gwachia twabusire. Kwanza ngai nyabete agenda? Nyabeta, Eh. nyabeta okorora ng'a imwana mbire biacha sana Against biamera gochia Mama naye ochisaidie. Silamere ochi matu kwambo twagenda gwachaka kwabusa ejikoni. Kwanza tiga ndarakoboria, aye naye bono ore bobe pi. Inde bobe naende Bono mama. okoboka chinsa echi noe noe tomanyeti noe sandusi otarure ki chiane chinene noche buna ma bono. Mama manye to mongorere chislippers nyabete bieka mogonya kogorera bono eslippers ki otagete mbeke. Monsinyete, monsinyete pi yaani mogotarura mpaka chianga chiane motagete kobeka, mpaka rero ebinto biane obegete magoro. Mama gaki otarangorera bislippers tingonya kobekera ebiago rende. Yaya yaya omanyete tindi kobeka binto bia mama omino. Mama ominto nkere aye mama ninche na omwana ogo mpaka mbeke ebinto biago mama gaki. Aye nyabeta mono Taratiga estori enga nyabete agende nki otamotigera abusure ejikoni. Nyabeta arenge na imwana gete nsa, ebi'oboisangi baye, omanyete nyabeta nere abwate abasani abange, Abwo nogocha abasani kwagosa mama. abange. Ati abasani abange bono nigo ekemambia nyabete omanye koba okogenda buna na abasani abange. Bono. Tarasoa ng'a gochia jikoni iga Nyomba iga iga ababe enyomba aye arenge enchabu na eubi eria ntumbe tari bono enyomba eye karatiga narakoboria baba karatiga omochie oyo bono oigwe abaiseke buna omesete iga babogire genda torabete se. Mama naki ngochaka kwagusa buna inde iga tinkonyara nabundire, nyabete nere ogwancha gokora egasi nere omoiseke omonene ase Bono enyomba inche eye. naye ngobwate amagoso kwamboria ng'aki ng'a mama ng'aki gwachaka gotambusa ng'aki ntabuse ekero omochie one ogundete iga nonya na abang'ina abagisangi bagontara banyore noo omesete buna origete iga ngosibeti okarabase. Mpaka naende nachire konyora ng'a nonye naaria ase erumu okorara, iga ere enchabu chianga noo chitinyeni chitinyeni, bono kogoeta enyomba eyio egotioka chindusu gochia igoro iga, okogana Mama egesi embebe ekwerete tokwana nyomba. kwana ng'a abanto rende mbaigwe Eh, eh, kwakwana ekira aye. Mama mache chianga chiria nyabete ochitaka chibeka rari ng'a motebe eke eroom yabo nakorora koba inche mogocha mwandoka omochafu tiga achibeke erinde ondore inche omonto. Yaya, yaya, nyabete one na omwana omosabi omorabuse, omwana omuya, omwana eya, omwana andoseti omwana baby face, omwana omuya, Aye yaya nobochafu bwoka bore omochie one, naende ngocha gotorenterera oborwaire. Ati baby face inche nyabete ng'ore baby face karandigereria ango. Nonye rende nakorosete lakini bono nintagete gokweresa buna ogochi komenya. Abaina abaiseke nabwo bakarabirie omochie. Buna ngochi komenya inche kwanza ntasoka mama inche notomete naye enyomba eye bono inche nakwasabeka ebiabuso ebi tiga naende onya kwabusa aye tiga toratigera igo abanto nabanya komanya nabagondo butore iga minto tore kore omonto arende mwaye. Aya, karua, kondirigia ore. Mama gaki otire gokora Karua aya tori kondirigia iga iga, omochie oyo nere ntagete orabe ase iga, orabe abanto barore ng'aki omochie oyo norabete Aye ebisaka gokia eke inki abanto. eke eke inki eke inki Mama egento eke nekio ogosibia Bono ebinto. obochafu. Okay, ng'ai kware kware gokorera ebiabu? Bweri bw'engari nenge konya korosia iga, chiombe gose. Bono, nyatichi andikire police call. Ankomagete akare komominyokia, tanya gotiga binto biria biaye abwate, biokomominyokia. Nere bweka agocha ominyokia? Yaya gose bono akobaminyokia bonsi, ere na mama omwabo, lakini aunty tarengeo. Obokong'u obokong'u bwaye mborori bono. Okora gose chianga chiria bakonywa, bono ekenyoro aria, I think. Nabio ebinto buna ebio bono. Lakini tang'ereseti mono mono, egento antebie namotomera na efare, ngocha aria. Bono egento. Yaya noe are, noe ang'akere esimi korwa, noe namoakera esimi korwa ekero antomere please call, noe namoakera esimi noe arenge. Neri namotebi, ase esaburi oywo ako amotebi ng'a, kagocha tamonyora oo, namotebi bono egento nare komokora na okomotomera efare, arwe oo achiche igaa, at least igaa nabo agoturia kidogo. Tiga ache Bono egento nare kobasaba neke, kagocha, yaani mware gotema komoorokia obwanchani nari at least. Arore ng'a oikire ase abanto bamenyete, tanya korora ng'a emechando eria naende yacha igaa, nonye maybe egasi ere isiko aa nabo tokobwaterana, tomobeke buna one of us. Gose inchieti komoboria maswali mange because arenge buna omo akorera ekero akong'eresa, bono Tiga kagoika aa atoerese bweka. nabo tokomoboria rende atoerese. Tiga ache atoerese bweka, tomanye omogaka oyio ere nki ataete. Onye na- onye kabwate obochinga, abere iga iga, banya gokonyana na bonare. Lakini bono inche nachia koiboria tata gaki mpaka bono ense eye buna yaramokirie igaa, omonto tata akominyokiwa are, naende bono, nyatichi na omonto obeire omonto omonene omanyete na omonene are ase tore, atambe, eh. Bono igo na omonto otakeire korokwa nonye mama ya omonto, atakeire koenyorera ase aye, bono amasikani natoke tata gaki oroche aa. Bagoteba mechie maguru, tiga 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 aracha, inche tiga ndarakore egasi nabwate maata. Sawa sawa. Abande bagochia basaria. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Bono gaki abana bacha gotu ba batageti koabusa abana abaiseke abanene omochie ore omochabu chisobuti ase babegete gochia ebinyoni biogoesiberia ngochia babegete nkoeni bono ng'aki ngokora. Omwana otanchandeti gaki, aye tori omonene akogwenerete gokorora omochie oyo Mama tororete gaki tiga namang'ana amange, nyabete kwamotigete ekemambia iga abogete akerera abasani baye. Nabokia nochate ebiga ango nyuma ocha gontebia nyimokie ebiabuso ng'a gose tinkwabusa aro. Manya buna momanyete inche nomochafu, bokong'u mboiyo. Nyabete nere oanchete. Nyabete aa namobundusete akayia, naye ntagete Igo to- ngobundusa oye. Igo mama ngwafundi, naki eki ngokorera okoba ngwangineti buya. Tiga ngine ango buna kwandererete. Oyo ninche okoiraneria ah! Tiga aria, kwenda huko. Tiga nintigara nkwabusa omochie oyo one nyome ase orabese buna omong'ina bw'ekanisa inche naende abang'ina bande abagisangi bagocha gotara banyore nindabete ase obotisi, kenya esibe rigoika ogachwa nonya gochia. Enyomba yabuso yaraba igo kwabusa iga kwabusa omochie orabase kwamena ebibuyu basiarerete ing'eni iga. Sandurusie chimbeke gochia iga iga chigende gochia nyomba yaani abana. Ng'aki bono ngochanduga lakini mochi bono bagocha gonteba ng'a mbe omong'ina omochafu inche naye narenge omong'ina omorabu sana. Bono gaki omochie oyo one ocha koba omochafu ekero inche na omong'ina anyiborete abana abaiseke bare ababwenerete kondosia indabe se, nigo nkumete ng'a ng'aki ngokora. Okay. Naki okwoga iga mama? Nyabeta, omwana one naye kwari? Ninche mama yaani nakumire naki riria nagotebia ngochane nkore egasi. Gaki omwana one ng'ai kwagenda baba? Naenda mwanti moino mama, naende nairana nanyora ebimwana para. Bimo nkoigwa omwana gete bikondangeria. Nabinyora inche ning'anchete abana nabarabwo mbang'anchete. Twagenda aro twachia korabera nabi rende twachia korachuka iga, lakini pole mama. Mbuya ase ogontebia pole, omanyete nyabeta, nkogotebia ase obwororo ekore bono omwana omonene. Omanyete omwana omotangi ka- ka- kabiokigwe gocha igoro omwana especially omwana omoiseke, iga akoba buna etaya. Bono aba bande bakonya korwa korwa inse gotiira gotiira, aba abake bagokorwa nyuma, bono naye okonya kobasoria, tari lasima onya kobatebereria, buna bono bitutu oroche bono iga akoboka, agotaruria ebinto biane magoro gocha igaa, chiubi oroche korwa nagachagete gosangereria oroche rigereria igaa, rigereria chikoni, omochie oyo oroche buna bono nasangereria korwa nakarosete korwa, nyabete one omanyete bono aye nkoroche buna etaya, naende bono buna kwarenge omotang'ani kwaigorete ebisieri, ntagete ebisieri bionsi bigoke kogenda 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 egere omochie oyo oche komesa. Mama Ntagete oche koba buna ore iga. Tokumi, ko kondoche, manya omochie yaani okoraba abasani abwo bage bagocha, batebe kweri nobwate abana abaiseke. Eh inche bono ngumete nkware gosumbera tiga naba abango barosinde. Bono naende egento eke tokogenda ne chinsa, omanyete omwana omoiseke gokoboka korwa borere mambia nonya mama omino intwe emiaka yaito yakeire bono, gokoboka korwa borere okoraria ng'aki, ero ebitambaa ng'aki bire, chikoni ng'aki ere, neabusire, ebinto mbisibi, inche omong'ina nimboka nanyora ng'aki ase aya narabwate. Bono nyabete aye noroche na omwana bwe bwekorechi bono iga. Totebe omosani oyo ngogotara arenge mapema iga acha aiche arigererie naki, aa naikire mwabo nyabete omosani one. Oroche are konyora chiubi chia nyabete one ntamiokire na ababuriri bwango bwango buna inde omwoge. Nyabete naye naroche kware gocha koba omwoge buna inche okora inche inde omwoge nkoboka ng'a kwa, naminyoka ng'a kwa kwa kwa, nabongi chiubi nabongi chiubi nabeka aa, natuguta gochia mogondo aria egeticha, ching'eni chinya komera tonya koria, tikora momaete ne ching'eni chitorerete. Aunty, bonareri, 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 eh. Bobe noche gwachire, naki bono, ng'a ng'etangi ndagokora. Mwesagi nabatebi ngocha ore. Ee, nantomere efea. Nagotomera efea? Naki aki naki gwakeire iga nagochia kwarenge omonene omonene. Ake emechando nemenge buna aye, nchandegete. Aye torang'ere esaa yume iga. Kwarachangamoka nonya nigo nchomete nagokire gokorora. Nonye inche nagokire buna aye. Nore yaani gaki inche. Tokonyora nakomisi naigure buya buna gwachire. Okonyora lakini amatuko aria amaye gaki buna gwakarora ebitabu. Inki osiberete kwansa nonya na egetambaa? Gaki naminyoka gocha emechando na emenge ngwetera. Igo kwaimoka iga turimo. Ee naimoka igo, naye bo iga emechando na emenge. Nakwo naki gwachire iga chwara chwara. Ebag yoka igo Narora ng'iche. Rimo oria okaba nagwatumirwe efea. Ee naimoka igo nonya ogwesibeti ng'esibeti. Inki kere bono omanyete korwa riria ogenda inche nanye gokwana naye. Emechando na emenge buna aye ringwetera. Inki nabo ogokwana? Omanyete obobe bwao nobomo, okoenda gwakira pi. Kero bono shida yatokire buna bono iga, nari tori koeresa kende gionsi, kende Bono nkeiyo bono otoka. nachire, nkobaeresa ande emechando ngwetera. Nigo bidi arorete ekiagera ase ikeire, omanyete nakororire iga, nonya nachangamoka omanyete nogokomiss koria nagokire ng'a gwachire, nabo nashtuka. But teba rende togokora, tokongana mang'ana aywo onsi totenene, toikaranse gochia iga aria, ong'erese. Sawa. Gaki kogenda, ekero nanyebeka aiga, nabo okonyosoa inde gochia nyomba. Otebi bono naki. Buna bono oroche omochie oyo ore omochafu iga, omanyete inse agogotebia ng'a genda obunduse bitutu egasi, bitutu omanyete buna narora are omoenenu agotaka gonsukuma na ebigokoro, nigo morarwane naende eriogi riche iga ati ntagete mochie one abana bakwoga moono igo eriogi. Igo nataka momanye ng'aki, aye ekero okoboka mambia, ngasi ki orabe gokoboka gwakora? Nere ekero akoboka mambia. Nere ngasikia arabe okoboko ogokora, ekogera ere tochia kobeka eraini ng'a ng'aki omochie oyo okoba. Buna bono nyomba iga aria ochia korigereria amasakara aye nigo aturubanire gochia iga ebitabu biturubanire gochia eroom yaye chindoso chioka, ago ngochia komogorera nte ng'a ng'a gose nyabeta ng'a ng'a nyabeta ate ebinto biaye akangemera gocha igaa, ng'a bono ekero ng'ite ng'a inche na omochanga. Mama gaki, agokong'aina ng'a ninche ninkore ebinto Kwanza buna ebi. koragenda gochia nyomba agwo orara orararora ng'aki kwanza nyuma otara aye bitutu, ninchwe ngogocha. Tena gocha iga baba. Onyebete ngeika ase kongochi mono iga, momanyerane na mama. Karatiga ira ng'ora, inche na omoibori, naende omoibori agasikire korwa kare. Igo ntagete obwatie amachiko nkobatebia iga, igo ngokoboria iga, mwensi bono, ekero mokoboka maambia, ntagete mobangane ng'aki, inche nyabeta igo ndaboke nakore eke, na inche bitutu igo ndaboke nakore eke, egere tincha konya kominyoka na ekiabuso igaa. More ororo abana abaiseke, naende abaiseke korwa kare nabo bakarabirie omochie. Bono otagete mo- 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 motebe mobeke mobeke buna mosiore echesta ng'aki inche bitutu nkoimoka nakora iga, na inche na inche na inche nyabete naimoka nakora iga. Egere emanye komanyereria ng'aki, ng'aki enka eye ebwenerete koba. Nabaire ribaga mokwane, teba egasi yao ntaeti mogano, teba egasi yane ng'aki inche mama ndaboke, nabusa, gose ndaboke nasibia chisani, naye otebe ndaboke nakore, aye na omoiseke bwa eyunifasiti baba, tindi gokoa mwerekeo, aye teba. Inche mama, Tiga naboka nasibie ebinto, nabusa ne compound. Okonyora aro ng'a ebi bigundete, aro mbori mama. Gwasibia ebinto. Nabusa na isiko ecompound nabonge buya buya. Gwaonchoka na egesona gionsi goeta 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 goeta. Eyio yonsi eyio nyentigere. Mama ntaka ntari gokobisa, goicha inche mboke ekemama enyore echae ere iga nkonywa, okoboka are kotigara nyabete chinsa ere onya gosoka na abana, inche na nabusa ejikoni, inche iga abwo timbwati mochando. Karatiga nanyore ase oborema bore. Tenena babandigererie buya. Nyabete otebire iga araboke bwabusa, osibie ne chisani. Aye gwatebire oraboke kwanywa echae, bono echae ere ng'o orosie? Ntagete otebe egento okoboka okore, ntagete ontebie ng'a okoboka ochie koria, koria korokwo ntoraika ase okoria. Ntagete egasi ekorakorekane ase aya ararabwo. Nki orabe gogokora? Mama inche na omwana ase omochie oyo, lazima onyabete arakore egasi a make sure nanyure echae, magochaka gokora egasi. Inche tari ndachake gokora egasi inche nyore nonya echae morandoseri Igo tori tingokora. gokora kende bono iga. Tingokong'ina mama arosani nkore. Bila konyora breakfast ready. Aye bono ekesi kiao giachire ase tata omino, ekero ararue, mboro tata omino aruete iga agachia korigia chibesa, momocharete, iga akare iga aria nonya ndanchete amaeti. Nabarageire inche omong'ina bieka rora buna momesete, rora buna otererete, rora buna ore buya baba omwana one, tata omino akeng'aterete korigia eschool fees. Bono aye ekesi kiao giatambokire giachire ase tata omino. Eh, tata, omong'ina, Mwana one, mbuya ore? nkonya amache a tata narosire nsa, Eh, osung'unane gochia gokana gochia abwo ng'ina gochia abwo mwana iga. ekwaigwa bobe gose Ninyigwete bobe amagoro amache aya ndose naroseire nsa a tata. okora ng'a ng'are kwarure? Eh, korwa roche ng'are. Ng'ai bono mogocha mwachirocha? Gochia are gochia maate agwo arare iga egetiro ekenene. Araria? Roche. Are sana? Okorora ng'a mbono kwarure roche gose? Bono narure nkaransire nsang'anete omonto ankonye, ngokorora ngote ng'a tata otagonkosung'ana amache agocha gokora oyono rende. Inche nkaba oyo bw'omong'ina. Ee tata, korwa oibwe omong'ina bono oyono ore. Kiagera tindi obw'omong'ina, inche ngoeta narenge iga nkoenda ebinto biane gochia, bono naende ndosete. Kware gonkonya, kware gwancha, korende korakane, mang'ana taiyo. Abana bao nkai bare? Abana rende mbamanye ng'a nachire roche, ase naki nakoumera na oyonde. Ee, ekero gwasoka korwa nyomba, nkwasoka abana bare ororo, kwabatiga nyomba, kwamanya gosoka kwenda roche. Bono nabo Nyasae Mbare gokobwatia bakorotote, bamanye ng'aki mama ng'ai agenda gochia otebanire korwa mambia, omanye chinsa nakorora omanyete, gwachete kare. Obwo nogoteba ng'a abana bao mbaiyo bakwete bakaera? Bono mbaiyo ang'e, nchirie kando. Ah, aya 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 bono ompimete. Eh, igo inche kwaganete? Okware gonkonya buna omwana one lakini Nindosete, nagoteba ng'a ki ndosete tingonyara pi. Taiyo tiga nganye onde ogocha Ah, nere nonya akonye. intati kogwa pi, ah ndosete bobe pi. Tari komogana ayio. Nyabete, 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 Nyabete omwana omuya eh. Nyabete omwana omoitongo eh. Nyabete amasikani otari na amang'ana eh. Nyabete, Nyabete, Nyabete. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Gaki tokari naye inki okwabusera kobwata abana? Sawa aye kara tiga toratigara gokwana, tiga ndagotomera efare eywo oche, alafu ebinto binde nabo tokonya ko bikonya kobwatia baadaye. Abanto nabanya komanya nabagondo butore iga minto tore kore omonto arende mwaye. Aya, agwo. Gache Bono egento nare kobasaba neke, kagocha. Aba nabana b'omogambi bakorokwa rogoro abwo. Bono obugete kwang'eira advice eyio ndabwate. Aye mama, egento mama agontebia naki ngokorera aye bono tonya gokwana. Tata omonto agochaka gose one ndagoika ondoka ekere ntane. Lakini bono totaraiba egento okorang'ania ime. Mana inche are egasi eye nenkong'u kwang'a tingokong'aina aro. Yaya ikira, tiga korera. Aye mama tingo. Inyaga igo osave. Gose nonya nonyaete ogosave gaki gose nomanyete naki ngorokwa.